Tere päevast, head kolleegid! Räägime täna siis sellest, et kuidas toimida nüüd nende õpilastega, kes on jõudnud 12. klassi. Ja väga palju sõltub ju sellest, kui palju meil on nädalas tunde. Mul on 4 plus 1 tundi ja see põhimõtteliselt tähendab siis seda, et mul on nagu kaks võimalust, et kas ma kasutan need 5 tundi kõik ära uue materjali siis õpetamiseks ja see aeg, mis mul siis kevadel üle jääb, et ma saan siis valmistuda riigi eksamiks või ma saan siis niimoodi teha, et näiteks 3 tundi nädalas ma õpetan siis uusi teemasid ja 2 tundi siis õpetan siis võib-olla need vanu teemasid, et kordame siis eksamiks ja seda siis niimoodi aasta algusest peale. Ja ma kasutan siis oma eksami vihikut. Siin pildi peal on küll nüüd aasta 2021, aga varsti ilmub raamat juba siis numbriga 2022 ja seal on siis riigeksami ülesanded 2016 kuni 2021. Nii et kõikide varasemat riigeksamit ülesanded siis 5 viimast aastat on ka seal sees olemas koos vastustega. Loomulikult on sellele raamatule olemas ka alternatiiv ja see on siis Helgi Uudeleppa eksami raamat, et kes mingisugust raamatut siis kasutub, eks ta siis ise seda teab. Aga 12. klass on loomulikult nüüd minu meeles kõige rohkem kannatanud, sest et nad sattusid 10. klassis ulaõppe alla, eks ole, märtsist kuni siis maini. Ja siis 11. klassis läks pool aastat peaaegu seda, oli ulaõpet ja võib-olla mõnes koolis isegi rohkem. Nii et seisud on väga, väga segased nüüd oma 12. klassi kohta. Ma saan öelda seda, et ma jõudsin kõik teemad küll läbi võtta, tõsi seal jäi, ütleme niimoodi, nõrgemaks praegu see ekstreemum ülesannete lahendamine. Ma pean siis silmas tekst ülesannete lahendamine. Seda ma ulaõppe ajal eriti tegema ei hakanud, sellepärast, et ma näin seal mõtet, et seda peab tegema klassis ja põhjalikumalt seletama. Nüüd mul on siis oma 12. klassiga küll selline plaan, vähemalt välja mõeldud, et ma kasutan need 5 tundi, mis mul on, kõigepealt ära siis uute teemade õpetamiseks. Ja nüüd lähenen siis asjale suhteliselt pragmaatiliselt. See tähendab seda, et teooriat räägin suhteliselt vähe või peaaegu, mitte üldse. No tavaliselt ikka, kui jutt on integraalist, siis ma ikka räägin ka, et kuidas see määratud integraal, eks ole, tekib ja missugused võimalused seal on. Seekord ma jätan praktiliselt selle kõik vahele, sellepärast, et ma üritan nüüd võita nii palju aega, kui vähegi on võimalik. Ja kui ma olen tänaseks päevaks ära teinud määramata integraali õpetamise ja arvutame juba siis määratud integraali ja järgmine nädal läheme siis pinnatüki pindala juurde, siis oma plaani järgi ma peaks veebruari lõpuks, heal juhul, kui nüüd ei tule mingisuguseid selliseid tagasilööke, et lapsed peavad vahepeal kodus olema, siis ma peaks veebruari lõpuks jõudma kõikide teemadega lõpuni ja mul jääb järelikult siis aega märts, aprill ja pool mai kuud veel siis riigieksamiks kordamiseks. Ja vaat siis ma kasutangi põhiliselt seda vihikut. Nüüd selle vihiku kohta ütlen ma veel nii palju, et siin on kõikide teemade kohta ülesanded. Enamus ülesannetes on ka vastustega. Ja aegajalt annan ma siis neid ülesanded lahendada ka siis muidugi juba praegu, eks ole nii, et näiteks algebra avaldiste kohta või siis määratud integraali arvutamise kohta või mida iganes, eks ole. Et mitte nüüd ei tee niimoodi, et me hakkame seda raamatut kasutama siis siin, ütleme, mõndi märtsikuust
ja lahendame ainult siis siit ülesanded, et siis me päris lõpuni ilmselt hästi ei jõuaks, sellepärast, et meil on ikkagi ju gümnaasiumis 14 kursust ja kõiki kursusi korrata selle lühikese ajaga pole lihtsalt võimalik. Aga nüüd edasi. Nüüd loomulikult siin jutt on ka tuletisest, eks ole. Tuletist me kordasime 12. klassi alguses, sest muidu ei saa ju integraali loomulikult siis leida. Et tuletiste tabel peab õpilasel peas olema. Nad peavad oskama siis korrutisest leida tuletist, jagatisest, no summast ja vahest rääkimata. Küll aga selle klassiga, mis mul on, ma ei ole õpetanud liitfunktsiooni tuletist. No mõnikord on nii, klass on selline, et mõnda asja nagu ei ole eriti mõtet teha. Ja mis muidugi joonepuutujasse puutub, siis joonepuutuja panin ka siis siin septembri alguses esimesse tunnikontrolli. Nüüd aga, mis saab edasi, et pärast seda, kui on nüüd integraali teema ära õpetatud, et kuidas võiks nagu edasi liikuda. Ja see tasandi geomeetria osa, mis tuleb nüüd Leppmani õpikus, siis selle tasandi geomeetriaga teen ma niiviisi, et me lahendame seal päris palju ülesandeid. Ja see kompenseerib ka seda nüüd, et võib-olla osa asju jäi seal 10. klassis tegemata. Noh, päris tegemata nüüd küll ei jäänud, aga võib-olla jäi siis pinnapealseks, näiteks siis just nimelt see kolmnurga lahendamine, hulknurga lahendamine, siis röövkülikud, rombid, kõik need põhiseosed. Et vot need on nüüd seal Leppmani õpikus päris ilusasti ära tehtud ja seal saab päris palju ülesandeid. Loomulikult ma poogin juurde siis ka mõned riigieksami ülesanded, mis on sellised analoogilised, nii et siis saame seda osa korrata. Nüüd, mida ma nagu edasi ütlen, vot selle analüütilise geomeetriaga. Analüütilise geomeetriaga on küll nüüd lugu niimoodi, et sirge võrrand ruumis, tasandi võrrand ruumis, need asjad me ikka teeme ära. Aga nüüd omaette küsimus on, eks ole, et kui põhjalikult. Et seda analüütilist geomeetriat tegelikult ei lähe isegi õpilastel ülikoolis vaja, seda õpetatakse võib-olla seal matemaatika erialal. Ja sellisel juhul, eks ole, ei ole mõtet mul ka siin nüüd nagu seda pilli lõhki ajada. Nii et õpilased peaks oskama siis koostada siis sirge võrrandit kahe punkti abil, eks ole. Nüüd küsimus, kas sirge parameetrilisi võrrandeid on vaja või ei ole. Ma ei ole veel siin otsustanud, aga tõenäoliselt ma isegi seda ei hakka tegema, et jätan selle teema isegi vahele. Ja tasandi võrrandi puhul loomulikult tasandi võrrandi koostamise erinevad variandid. Tasandi võrrand kolme punkti kaudu, tasandi võrrand punkti ja normaalvektori kaudu, tasandi võrrand punkti ja kahe vektori kaudu. Et need ma ikkagi teen ära, sellepärast et loomulikult see tuletab ka meelde siis siin kolmerealise determinandi arvutamist. Ja noh, nii nagu ruumi vektoritegagi, et eks ole vektorite komplanaarsuse tingimuse, et need loomulikult tuleb ära õpetada, nendest kuhugi pääsu ei ole. Et see kolmerealine determinant tuleb seal siis mängu. Nüüd, kui hakkame rääkima ka kahe tasandi lõikumisest ja lõike sirge leidmisest, siis siin ma küll soovitan teha niimoodi, et minna näidete peale, näidata, teha paar näidet ette lihtsalt, et kuidas seda lõike sirget on võimalik leida. Ja kui me määrame siis tasandite vastastikuseid asendeid, et siis võib-olla rohkem siin näidata pilte ja õpilastele jääb väga hästi meelde küll, et eks ole, millistel tingimustel siis tasandid on paralleelsed, millal need tasandid ühtivad ja millal nad lõikuvad. Ja nüüd võib-olla hästi pikalt räägiks natukene nüüd ruumigeomeetriast. Vot see ruumigeomeetria on selline,
teema, mis kindla peale on ka riigi eksamil. Et siit me kuhugi nagu ei pääse. Ja siin ma ikkagi mingit aega kokku kusagilt ei hoia, nii et alustame ikkagi siis kõikide prismadega, eks ole, vaatame ära siis pindalavalemid, ruumalavalemid. Ja ma olen tavaliselt ikka õpilastel öelnud, eks ole, et matemaatikas valemeid pähe ei õpita, vaid jäetakse meelde seosed ja nii nad peavad siis teadma, et näiteks prisma ruumala on põhja pindala korda kõrgus, aga mitte ei hakka mulle rääkima mingisuguste tähtedega. Ja täpselt teiste kehadega siis on samamoodi. Nüüd põhjalikumalt nendest ruumikujunditest vaatan ma kindlasti püramiidi. Nii kolmnurksed püramiidi kui ka nelinurksed püramiidi ja noh ka kuusnurksed näiteks. Nii korrapärast kui ka siis mitte korrapärast, sest vaadake, kui te nüüd panete tähele, et siis riigieksam ülesannetel tavaliselt on olnud seal ülesanne siis püramiidi kohta, tõsi on olnud ka koonuse kohta ja lõigete kohta, aga noh, püramiid on nagu võibolla siis kõige ja õpilase jaoks kõige keerulisem, sest et alati tekib ju see küsimus, et kuhu langeb siis põhja peal kõrgus. Ja siin ma kasutan siis geogebrat, et selle geogebra abil saan ma siis näidata, et kuidas siis on võimalik põhimõtteliselt, eks ole, selgeks endale teha just projektsioonide kaudu, et millal siis langeb kõrgus siis siseringioone keskpunkti ja millal langeb siis ümberringioone keskpunkti. Ja noh, kui on mingi erikujuline püramiid näiteks, et üks külg servadest on põhjaga risti, eks ole, et kuidas siis teha normaalset joonist. Nende jooniste tegemine on muide õpilaste jaoks väga keeruline. Ja mina olen siin teinud ise niimoodi, et mina näitan selle joonise tegemist kõigepealt geogebraga 3D joonist. Siis seda 3D joonist saab pöörata ja lõpuks siis valime sellise asendi sellele püramiidile, mis meile kõige rohkem või kõige kasulikum on, et me seal kõige rohkem infot saaks ammutada ja harjutamegi püramiidide joonestamist lausa niimoodi käsitsi, sest et laia matemaatika noh, eksamil ju tavaliselt joonist ette antud ei ole. Nüüd edasi siis juba teiste kujundite kohta siis silinder, eks ole, nii et silinder, koonus ja kera ja sfäär, eks ole, et nad teeksid siis siin vahet. No siin tulevad ka nüüd väga, väga erinevad ülesanded, aga kogu see ruumigeomeetri osa võtab iseenesest tegelikult päris palju ruum või aega. Nii et kui nagu nendes suurtes teemades, nagu siis 12. klassis rääkida, eks ole, et siis plaan on tõepoolest, et veebruari lõpuks oleksime jõudnud siis 12. klassi teemad läbi võetud ja märts, aprill ja siis noh, ütleme seal pool mai kuud oleks siis matemaatika kordamiseks, aga selle kordamisega on loomulikult lugu nüüd selline, et tegelikult ju õpilastel hakkavad juba riigieksamid seal aprilli keskel ja siis tunde meie koolis enam ei toimu, nii et on ainult konsultatsioonitunnid ja loomulikult siis saame me teha selliseid pikemaid konsultatsioone, aga ega ma ajaliselt sealt midagi palju nüüd ei võida, nii et tegelikult ikkagi siin veebruari lõpuks, märtsi alguseks tegelikult peab olema siis see 12. klassi materjal läbi võetud ja siis hakkame lappima tõepoolest võt neid auke, mis on jäänud nii 10. klassis kui ka 11. klassist ja siin nüüd ma ei saa mingisuguseid üldisi soovitusi anda. Ma tean ise, et 10. klassis, eks ole, on sirgete ja vektorite teema, mis meil oli nagu seal lõpus, et see võib olla selline nõrgemalt käsitletud sellepärast, eks ole, et see oli see ulaõppe aeg ja ega siis osad õpilased näiliselt osalesid tundides, aga tegelikult nad palju kaasa ei mõelnud.
ja eelmise aasta teemadest loomulikult kogu see tuletiste osa ja tuletise rakendused just nimelt, eks ole, funktsiooni kasvamised, kahanemised, ekstreemumid ja ekstreemumi kohta siis tekst ülesanded ja kindlasti ka trigonomeetrised võrrandid. Nii et tegelikult, eks ole, neid ütleme nõrgemaid kohti on noh, mul endal päris palju selles mõttes ma tean, et see ulaõppe, noh, ma ütlen, et on saatanast, eks ole, ja ma ei saanud kõik asju teha täpselt nii hästi, nagu ma oleks tahtnud. Et selline, ütleme, hästi üldine jutt on 12. klassi kohta, aga ma hakkan nüüd näitama natukene siit edasi veel, et räägin ka natuke sellest tehnilistest lahendustest ja räägin siis sellest, eks ole, et kuidas õpilane saab ennast ise aidata ja lõpuks siis räägin ka sellest raamatust natuke, et kuidas seda raamatut võiks kasutada. Nüüd, no kui me tavaõppe on, siis me teeme ju täpselt nii, nagu me oleme teinud. Nüüd ulaõppe puhul on 2 aasta kogemus meil olemas ja mina ise teen nüüd kasutan, kui ulaõppe näiteks tuleb jälle, kasutan Zoomi. Mul on litsents olemas, nii et ma saan teha siin suvalise pikkusega tunde ja kui kool ostab litsentsi näiteks teile, siis on teil ka see võimalus olemas. Ja mina olen lubanud sellist asja, et tunde õpilased võivad salvestada ja võivad järel vaadata. Ise ma salvestan su tunnid samuti ja ma teen siis niimoodi, et saadan õpilasele selle tunnilingi. See tunnilink on aktiivne 30 päeva ja ma päris alguses rääkisin ka, et eks ole, võib ju panna siis selle tunni kas YouTube'i või kuhugi mujale üles, aga seal peab kindlasti arvestama ühe asjaga ja see on see, et mõni lapsevanem võib hakata nurisema ja ise haridusministeerium on annud sellise soovituse tunde mitte salvestada. Ma küll ei ole aru saanud, et milles see tarkus seal seisneb, aga selline soovitus seal on. Aga mina olen teinud just vastupidi, et olen salvestanud tunde ja olen annud õpilastele lingid. Nüüd, kuna need lingid kehtivad 30 päeva ja pärast seda siis kaotavad nad kehtivuse, siis olen pannud ka neid videosid üles YouTube'i, aga registri väliselt. See tähendab seda, et suvaline kodanik neid üles ei leia. Tähendab, nad otsingumootorid neid ei leia. Nii et peab olema konkreetne link. Nüüd, noh, võib öelda, et YouTube'i üles panemine on ajamahukas, aga üldiselt, kui on selline olulisem teema, siis seda tasub muidugi teha. Nüüd, mida Haridusministeerium soovitas jälle ja mida ma jälle ei tee, on see, et siis kui on ulaõppetund, et siis õpilasel peaks olema kaamerat sisse lülitatud. Meil on hajaasustus siin ja see tähendab seda, et väga paljudel on internetiühendus väga kehva. Ja kui nüüd õpilane paneb veel kaamera ka sisse, siis see hakkab seda interneti veel rohkem sööma ja juhtub siis selline asi, et see õpilane lendab seal tunnis pidevalt mul välja, eks ole, kuna ühendus katkeb ära. Et noh, ei ole mul seda vaja. Nii, ja kaamerad, eks ole, asalt öeldes, ega mina ei taha teada, kuidas see õpilane oma kodus elab, et võibolla ta polegi seal oma laua taga. Noh, seal võibolla jooksevad täiskasvanud mööda maja ringi ja jumal teab, mis seal veel toimub, eks ole. Et mina olen öelnud, et kaamera tulgu väljas. Ja mida ma siis veel olen teinud, just 12. klassiga siin eelmine aasta, tegin sellist asja, et kodustes tingimustes töid numbriliselt ei hinnanud, arvestatud või mitte arvestatud. No, kui tegi ära, jah, seal oli, nii nagu ma varemgi rääkisin, et väga palju töid oli tegelikult ju sellised, mis olid siis koopiad. Need koopiad muidugi ma saatsin tagasi, kui ma avastasin, aga ma ei ole väga veendunud, et ma kõiki muidugi suutsin üles leida. Aga no enam vähemalt see sõprusring on teada, siis oli
originaali autor ja koopiate meistrid olid siis niimoodi võimalik oli tuvastada. Ja neid töid ma loomulikult siis ei arvestanud. Mida ma nüüd tegin veel, aga ma ei ole selle asjaga päris lõpuni jõudnud, ma lasin õpilasel teha teste. Mul on testide koostamise programm ja siis nad lahendasid teste ja teste nad hakkasid lahendama kõik ühel ajal. Ja seal nad ei saanud nüüd üksteise pealt spikerdada sellepärast, et nende testide küsimused ei ole identsed. Et arvuti valib näiteks 100 küsimuse hulgast välja 10 küsimust ja ta valib juhuslikult. See tähendab seda ja need tulevad ka juhuslikus järjekorras. Et sellisel juhul siis on nii, et kaks testi ei ole kunagi identsed ja seal üksteisega nagu nõu pidada ja siis kontaktis olla ja siis pikerdada pole võimalik, et see, kuna testid on erinevad. Õpilane saab selle testi kohta kohe tagasi side, et mis ta läks õigesti, mis ta läks valesti ja kõik hindelised tööd tegin ma koolis. Nii nagu ma juba varem rääkisin teile, siis ma kõik 12. Klassi õpilased kuulutasin erivajadustega õpilasteks ja väikeste rühmadena kutsusin nad kooli, siis nad said töid teha, hindelisi töid ja said ka konsultatsiooni. Nii et kui nüüd näiteks teil kool läheb kinni ja antakse selline võimalus, et on võimalik erivajadustega õpilastele näiteks korraldada konsultatsioone, siis mina soovitan küll kooli juhtkonnaga leppida niimoodi kokku, et 9. ja 12. Lõpuklassid on ikkagi eriliste vajadustega lapsed. No 9. klass, seal võib hakata jälle selle eksamiga mängima, teeme eksamit ja ei tee eksamit ja see lollitamine on kestnud juba 2 aastat. Aga 12. Klassi puhul meil ei ole nagu eriti õigust riskida selles mõttes, et meil tuleb lihtsalt need lapsed viia sellisesse seisu, et nad suudavad normaalselt teha riigieksamit. Ja no, nii see on. Nüüd hübriidõppe, sellest ma rääkisin ka, et hübriidõpet mina ei hakka kasutama, isegi kui keegi mind sunniks, sellepärast, et siis ma ei õpeta klassi ja ei õpeta ka praktiliselt neid, kes siis kodus on, et pigem olen ma nõus sellega, et ma panen veebikaamera tööle või panen siis Zoomi tööle, salvestan tunni ja panen selle siis üles. Noh, loomulikult saab seda otse ülekannet teha, eks ole, aga ka Facebooki kaudu, aga sellisel juhul siis need õpilased peavad tuimalt jälgima lihtsalt seda, mis seal klassi tahvli peal on ja noh, rohkem nad siis infot ei saa, tõsi nad kuulevad ka muidugi. Nüüd ma siin nagu lõpetuseks, mis ei ole küll lõpetamine veel, et kõik sõltub ja tegelikult sellest, eks ole, et milline on meie klassi suurus. No eriti gümnaasiumi klassides, sel aastal Lookool võttis vastu 20. Klassi, mõlemad on suurusega ka cirka 25 õpilast, see tähendab, et need klassid on päris suured ja siin nüüd näiteks sellist konsulteerimist 10. Klassis teha on suhteliselt keeruline, mis tähendab seda, et kui näiteks lapsed peavad olema kodus, siis vähemalt 3 rühma tuleb teha, sest et seal on see distantsi teema ja klassi täituvuse teema. Nii et noh, üle 8 õpilase klassi ma ei võta. Nüüd kõik sõltub ju ka sellest, milline oli selle õpilase tase enne ulaõpet, eks ole, tähendab, et ja kas tal on motivatsioon, kui tal motivatsioon on olemas õppimiseks, siis ta loomulikult teeb seda. Aga kui seda motivatsiooni nüüd ei ole, no siis on asi muidugi hulga hullem, sellepärast, eks ole, et ega ta siis võib ju seal ekraani ees mul olla, aga kui ta midagi kaasa ei tee, siis ei tee ja klassi juhatajana saan ma kindlasti öelda ühte asja, mis on ka jube tähtis, on see, et kas õpilasel on kodutoetus või kodutoetus puudub. Et noh, võib ju mõelda küll, et täiskasvanud inimesed ja osad elavad juba võib-olla seal oma vanematest eraldi, aga tegelikult on see ikkagi tähtis.
ja noh , motivatsiooni kohta ma olen õpilastele alati öelnud , et mina teid motiveerida ei saa . et motiveerida saate iseennast ja mina võin teid hirmutada . mina võin teid meelitada , eks ole , aga motiveerida ei saa , ma võin anda tõuke motivatsiooniks , seda ma võin teha . aga mitte midagi enamat . nii et see oli nüüd hästi lühidalt selle 12. klassi kohta . ja ma nagu pikemalt ei tahtnudki siit rääkida , sellepärast just nimelt , eks ole , et see 12. klass , no võib-olla osad õpetajad õpetavad mõne teise õpiku järgi . et siis minu jutt ei lange nüüd päris sellega kokku . aga üldine nagu jutt on just nimelt ikkagi siis selline , et integraalile pöörame tähelepanu , integraali arvutamine peab olema selge , määratud integraali arvutamine peab olema selge , pinnatüki pindala eriti . vot siin pinnatüki pindala juures ma ütleksin veel sellist asja , et me saame ju korrata tegelikult funktsioonide graafikute joonestamist . ja ma ei piirduks siin ainult selliste ülesannetega , kus on parabool ja sirge . et ma võtaksin ikka siin ja Leppmani õpikus on neid joonisega ülesandeid ka , aga ma oma jutu teises osas näitan nüüd oma seda riigieksami raamatut , et miks ma nagu seda soovitan , see just nimelt 12. klassile . aga selle jutu ma nüüd selleks korraks siin praegu hetkel lõpetan ja jutt nüüd sellest 12. klassi raamatust tuleb siis juba eraldi videona , nii et head kolleegid , kohtume juba siis mõne aja pärast , aga selle video ma panen nüüd siis kinni ja jutt nüüd sellest , et 10., 11., 12. klass , et kuidas siin neid vigu parandada . suutsin ma nii palju rääkida , kui suutsin , kui teil tekivad küsimused , siis palun saatke need Jaanusele või mulle , et ma teen kindlasti veel ühe sellise video , kus siis vastan kõikide nendel küsimustele , aga tingimusel , et ma oskan vastata . et ma ei arva , et kui küsitakse väga spetsiifilisi küsimusi koolikorralduse kohta , siis ma loomulikult olen vastused võlgu , sest et need teemad lahendatakse haridusministeeriumis või koolis koha peal . mis puudutab aga matemaatikat , siis ma ilmselt saan vastata . nii et selleks korraks ma lõpetan ja kohtume siis viimases õppevideos . nägemiseni .